Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Yesu Khristu wauka lero. Aleluya. Tsiku lathu loyera la chipambano. Aleluya. Amene nthawi ina pa mtanda, aleluya, adazunzika powombola zotayika zathu. Aleluya. Nyimbo zotamanda tsono tiyeni tiyimbe. Aleluya. Kwa Khristu mfumu yathu yakumwamba. Aleluya. Amene adapirira mtanda ndi manda. Aleluya. Ochimwa kuwawombola ndi kuwapulumutsa. Aleluya. Koma zowawa zomwe adapirira, aleluya, zidatigulira chipulumutso chathu. Aleluya. Tsopano akulamulira mfumu yamuyaya. Aleluya. Komwe anjelo akuyimba mosalekeza. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Atate, imbani. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Mwana mfumu yathu. Aleluya. Matamando kwa Mulungu Mzimu akhale. Aleluya. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Aleluya. Chilimbi 1. Ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi. Aleluya. Imvani inu m'busa wa Israeli, inu amene mumatsogolera anthu a Yosefe ngati gulu la nkhosa. Inu amene mumakhala pa akerubi ngati pa mpando wanu wachifumu, zionetseni kwa mafuko a Efereimu ndi Benjamini ndi Manase. Onetsani mphamvu zanu ndipo mubwere kudzatipulumutsa. Inu Mulungu, tibwenzereni mwakale. Mutionetse nkhope yanu yokondwa ndipo ife tidzapulumuka. Inu chauta, Mulungu wamphamvu zonse, mudzakwiyira mapemphero a anthu anu mpaka liti? Mwawadyetsa chisoni ngati chakudya, mwawapatsa misonzi ngati chakumwa. Mwawasandutsa chinthu chonyozeka kwa anzathu a mitundu ina, ndipo adani athu akakhala pamodzi amangotiseka. Inu Mulungu wamphamvu zonse, tibwenzereni mwakale. Mutionetse nkhope yowala kuti ife tipulumuke. Mudatulutsa mpesa wanu Israeli m'dziko la Igupto. Mudapirikitsa mitundu ina ya anthu kuti mudzale mpesawo. Mudaulimira munda mpesawo, udamera mizu yozama nudzaza m'dzikolo. Mapiri adzaphimbidwa ndi mthunzi wake, mikunguza yayikulu yomwe idaphimbidwa ndi nthambi zake. Nthambizo zidafika mpaka ku nyanja yayikulu ya ku Zambwe, ndipo mphukira zake mpaka ku mtsinje waukulu wa kuvuma. Nanga chifukwa chiyani mwagumula mpanda wake, kuti wopita m'njira azithyola nawo zipatso zake? Nguluwe za mu nkhalango zimawuwononga, ndipo zonse zoyenda mthengo zimawudya. Mutembenukirenso kwa ife, inu Mulungu wamphamvu zonse. Muyang'ane, inu okhala kumwamba, ndipo muone. Samalani mpesawo, mtengo woyambirira, umene inu mudawudzala ndi dzanja lanu lamanja. Adani athu awutentha, awugwetsa pansi. Ayang'aneni iwowo mokwiya ndi kuwawononga. Koma ndi dzanja lanu muteteze anthu amene mudawasankha, anthu amene inu nomwe mwawalimbikitsa kuti akutumikireni. Tsono sitidzakusiyaninso, tipatseni moyo ndipo tidzatama dzina lanu mopemba. Inu chauta, Mulungu wamphamvu zonse, tibwenzereni mwakale. Mutionetse nkhope yowala kuti ife tipulumuke. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ine ndine mpesa, inu ndinu nthambi. Aleluya. Chilimbi 2. Mudzatunga madzi ndi chimwemwe mu akasupe a mpulumutsi. Aleluya. Tsiku limenelo aliyense mwa inu adzati, ndikukuthokozani inu chauta, popeza ngakhale mudandipsera mtima, mkwiyo wanu udaleka ndipo mwandilimbitsa mtima. Zoonadi Mulungu ndiye mpulumutsi wanga. Ndidzamukhulupirira Iye ndipo sindidzaopa, pakuti chauta ndiye mphamvu zondilimbitsa.
ndiye amene ndimamuyimbira, ndiye mpulumutsi wanga. Mudzakondwera pokatunga madzi mzitsime zachipulumutso. Tsiku limenelo mudzati, thokozani chauta, tamandani dzina lake, mulemekeze ntchito zake pakati pa mitundu ya anthu, mulalike kuti dzina lake ndi lopambana. Imbirani chauta nyimbo zotamanda, popeza wachita zazikulu zimenezi zidziwike pa dziko lonse lapansi. Fuwulani ndi kuyimba mokondwa inu anthu a ku Ziyoni, popeza woyera uja wa Israeli ndi wamkulu pakati panu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mudzatunga madzi ndi chimwemwe mu akasupe a Mpulumutsi. Aleluya. Chilimbi 3. Chauta watidyetsa ndi ufa wosalala wa tirigu. Aleluya. Kwezani mawu kuyimbira Mulungu amene ali mphamvu zathu. Fuwulani ndi chimwemwe kwa Mulungu wa Yakobe, yambani nyimbo, imbani ng'oma pamodzi ndi pangwe wolira bwino ndi zeze. Imbani lipenga mwezi ukuoneka chatsopano, ukaoneka kwathunthu pa tsiku lathu la chikondwerero. Pakuti ndilo lamulo lokhalira Israeli lochokera kwa Mulungu wa Yakobe, adalipereka lamulolo kwa zidzukulu za Yosefe pamene zinkatuluka m'dziko la Igupto. Ndikumva liwu limene sindidalimve ndikale lonse lakuti, ndidakutulani katundu wa pamapewa panu, manja anu ndidawachotsera ntchito yonyamula madengu. Pamene munali m'mavuto mudandiyitana, ine nkukupulumutsani. Ndidakuyankhani ndili wobisika m'bingu, ndidakuyesani ku madzi a Meriba aja. Imvani inu anthu anga, ndikulangizeni inu Israeli, chonde mukadandimvera. Pasadzakhale mulungu wachilendo pakati panu, musadzapembedze mulungu wina ayi. Ine ndine chauta Mulungu wanu, amene ndidakutulutsani m'dziko la Igupto. Yasamani kukamwa, ine ndidzakudyetsani. Koma anthu anga sadandimvere mawu anga. Israeli adandinyoza, choncho ndidawasiya ndi mitima yawo yosamverayo, kuti atsate zimene ankafuna. Anthu anga akadandimvera, Aisraeli akadayenda m'njira zanga, bwenzi posachedwa nditagonjetsa adani awo, ndipo dzanja langa likadakantha amaliwongo awo. Anthu amene amadana ndi chauta akadakhwinyata pamaso pake, ndipo tsoka lawo likadakhala mpaka muyaya. Ndikadakudyetsani ndi ufa wosalala wa tirigu, ndipo ndikadakukhutitsani ndi uchi wa m'thanthwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chauta watidyetsa ndi ufa wosalala wa tirigu. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma 8:10 mpaka 11. Khristu akakhala mwa inu, ngakhale thupi lanu lidzafadi chifukwa cha tchimo, komabe mzimu wanu udzakhala ndi moyo, popeza kuti Mulungu wakuonani kuti ndinu wolungama pamaso pake. Ndipo Mzimu wa Mulungu amene adaukitsa Yesu kwa akufa akamakhala mwa inu, pamenepo mwa Mzimu wake yemweyo Mulungu adzapatsanso moyo matupi anu otha kufawa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Adapachikidwa pa mtanda chifukwa cha ife. Aleluya, aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye auka m'manda. Aleluya, aleluya. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Atate amakonda mwana wawo ndipo anamupatsa zonse. Aleluya. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu,
kuti tithe kumutumikira iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba, udzapita mtsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate amakonda mwana wawo ndipo anamupatsa zonse. Aleluya. Mapemphero. Tiyeni tipemphere mosakayika kwa Mulungu Atate athu mwa Khristu. Iwo anapatsa anthu onse chipangano chakuuka kwanu. Tiyeni mwachiyembekezo titembenukire kwa Atate ndipo tinene: Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni. Atate ndi chipilala cha moto. Munawatsogolera anthu anu mchipululu kudzera mkuuka kwake. Khristu lero akhale kuwala kowunikira miyoyo yathu. Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni. Kudzera mu liwu la Mose mudaphunzitsa anthu anu kuchokera pa phiri la Sinai. Kudzera mkuuka kwake Khristu lero akhale kuwala kowunikira miyoyo yathu. Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni. Munadyetsa anthu anu apaulendo ndi mphatso yanu ya mana. Kudzera mkuuka kwake Khristu lero akhale kuwala kowunikira miyoyo yathu. Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni. Munapatsa anthu anu madzi kuchokera mmwala. Kudzera mkuuka kwake Khristu lero akhale kuwala kowunikira miyoyo yathu. Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni. Ambuye Yesu akhale moyo wathu weniweni pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu wa chifundo chonse, misteri ya Pasaka imene timakondwerera ikhale yothandiza nthawi zonse m'miyoyo mwathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.